פיין, אונז האלט מיר דא דף ה עמוד א', surprisingly אונז האלט מיר נאך מיט מיט די דף מיט די on schedule, איז גיימיר, אונז האלט מיר דא אמר ריש לקיש, אזא זעקס זיבן שורות פון די די אונטערשטע שמאלע שורות. אמר ריש לקיש בואו ונחזיק טובה לאבותינו, דארף מען מכיר טובה זיין פאר אונזערע זיידעס, שאלמלא הן לא חטאו אנו לא באנו לעולם, ווען זיי זינדיגן ווען נישט, וואלטן אונז קיינמאל נישט געבוירן. וואס הייסט? שנאמר, דער אייבערשטער זאגט נאך די עגל, אני אמרתי אלהים אתם, איך האב געמיינט עטס זענט אזוי ווי מלאכים, ובני עליון כולכם, אזוי ווי בני עליון, אבער חבלתם במעשיכם, מען האט געזינדיגט, איז וועגן דעם איז אכן קדם תמותון, און וועגן דעם שטארבט מען אזוי ווי א אדם. פשט איז אז פאר די חטא העגל האבן די אידן געווען אין א מצב ווי זיי זענען געווען אזוי ווי בני עליון, זיי זענען געווען אזוי ווי מלאכים, זיי האבן נישט געדארפט שטארבן. און נאך די חטא, פשט איז אזוי, ביי מתן תורה זענען זיי געווארן צו א מצב ווי זיי זענען געווארן ממש צוריק אזוי ווי מ'קען זאגן אדם הראשון קודם החטא, וואס דארט איז נישטא קיין גזירת מיתה. און וואס איז געשען איז, דורך די חטא העגל האבן זיי גורם געווען אז אכן כאדם תמותון, אזוי ווי אדם הראשון דורך זיין מעשה האט געשאפט מיתה אויף זיך, אזוי האבן זיי געשאפט דורך די עגל מיתה, גזירת מיתה אויף זיך. פיין. יעצט, עפעס א גזירה שווה דא האט ער, וואס זאגט אים אז זיי האבן אויך נישט געדארפט האבן קיין קינדער. אז זיי וואלטן אויפגעהערט האבן קינדער. איז ווי מען זעט עס דא אין די לימוד איז נישט קלאר, אבער ערגעץ איז אה, זייער גוט, ווייל אני אמרתי אלהים אתם, אזוי ווי מלאכים האבן נישט קיין קינדער, איז איז פיין, אלהים אתם איז נישטא קיין קינדער, איז פיין, איז אלעס בסדר. איז די גמרא לערנט דא אז סיי נישט האבן קיין קינדער און סיי שטארבן, די צוויי זאכן וואלט געווען ווען כלל ישראל דינט ווען נישט די עגל. זאגט די גמרא, למימרא דאילו לא חטאו לא הוו מלדי, ווען זיי זינדיגן ווען נישט אין די עגל וואלטן זיי נישט געהאט קיין קינדער, והכתיב, ואתם פרו ורבו, שטייט פרו ורבו, איז א מצוה אין די תורה, א מצוה אין די תורה וואס זיי האבן יעצט באקומען, יא, זיי שטייען ביי מתן תורה, די תורה זאגט זיי פרו ורבו, איז זיי וואלטן נישט מקיים געווען, זאגט די גמרא ניין, עד סיני, איך וואלט געזאגט אז פרו ורבו האט די אייבערשטער דאך געזאגט פאר אדם הראשון, און דאס וואלט געווען איינע פון די שבע מצוות בני נח. יא, איינע פון די שבע שמונה מצוות בני נח וואלט געווען פרו ורבו, וואס איז מיט אונז? אונז וואלטן געווען מלאכים. כלל ישראל איז נתעלה געווארן צו א מדריגה פון מלאכים, that's it, צו אונז רעדט מען נישט. זאגט גמרא בסיני נמי כתיב לכם אוהליהם שובו לכם לאהליכם, אז די אייבערשטער זאגט פאר אידן נאך מתן תורה גייטס צוריק צו אהליכם, און חזל לערנען אז דאס מיינט אז זיי זאלן פוקד זיין זייערע ווייבער, חזל לערנען אז נאך די שפעטער האט יעדער געהאט א זכר, איז יא? יעדער געהאט א זכר? אזוי מיין איך, אזוי געדענק איך. אז יעדער איינער נפגע, so די גמרא לכאורה האלט נישט, די גמרא האלט נישט דערפון מסתם. אז יעדער, מיין איך, ס'קען זיין זיי האבן געהאט אבער נישט אין די עונה. ווייל די גמרא ענטפערט דא לשמחת עונה. אז דאס אז מ'האט זיי געהייסן אהיים גיין, איז דאס איז געווען מקיים צו זיין א ענין פון שמחת עונה, אבער ס'האט גארנישט געהאט צו טון מיט פרו ורבו. כאילו פרו ורבו אלס א demand פון פרו ורבו, דאס איז א זאך וואס וואס בעצם וואלט נישט געווען נוגע פאר זיי, פאר זיי איז געווארן א מדריגה פון מלאכים. כ'הער נישט. און די עונה איז טאקע נישט געווען קיין זיווג, ס'איז נאר געווען אהיימגיין? אהא. okay. פיין. זאגט די גמרא והכתיב למען ייטב להם ולבניהם, אין די תורה שטייט אז ס'וועט זיין גוט פאר זיי מיט זייערע קינדער, זאגט די גמרא וועלכע קינדער? זאגט די גמרא לא עשו להם סיני, די עולם האט דאך דא קינדער דא ביי הר סיני איז די קינדער. זאגט די גמרא ואמר ריש לקיש מאי דכתיב זה ספר תולדות אדם, וואס איז זה ספר תולדות אדם? וכי ספר היה לו לאדם הראשון, אדם הראשון האט עפעס געשריבן א ספר? זאגט די גמרא מלמד שהראה לו הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון דור דור ודורשיו, דור דור וחכמיו, דור דור ופרנסיו. די אייבערשטער געוויזן פאר רבי עקיבא'נען יעדע דור מיט זייער רבי, יעדע דור מיט זייערע חכמים, יא כידוע, ווער האט עס געזאגט? רבינו? איך געדענק נישט ווער, איינער פון די רביס האט געזאגט פארוואס האט די אייבערשטער געוויזן די דור, פארוואס נישט נאר די רבי, איז האט ער געזאגט ווייל יא מען וועט זען מיין דור, און אדם הראשון זאגן רבונו של עולם אים האסטו געמאכט א רבי? וועט אים ווייזן די דור, האט ער געזאגט okay אויב אזוי איז פאר אזא דור קען מען, כ'מיין ס'איז א סתירה ווייל ס'דא א אנדערע ווארט פון רבי ר' בונים וואס זאגט פארקערט, ס'דא א ווארט ווי רבי ר' בונים זאגט. אז די נידריגער די דור איז די גרעסער דארף די רבי זיין, ווייל ווייל יא ער דארף האבן capabilities, דארף האבן שטערקערע excavation capabilities, דארף קענען ארויסנעמען, יא ס'איז אינטערעסאנט יש לעיין בזה. על כל פנים, כיוון שגידל דורו של רבי עקיבא, שמח בתורתו, אדם הראשון האט געזען אזא תורה, שמח בתורתו ונתעצב במיתתו. אבער ער איז געווארן זייער sad, ער האט געזען ווי אזוי מען האט, ווי אזוי רבי עקיבא איז געהארגעט געווארן. איז אמר, ולי מה יקרו רעיך האל. Okay. פיין. Okay, so זעהט מען דא אז אין די פראגראם, אין די itinerary איז שוין געווען א דורו של רבי עקיבא. איז דורו של רבי עקיבא קען נישט זיין אן דעם וואס כלל ישראל נאך מתן תורה זאל ideally, פשט אין די ideal איז שוין געווען אז אז זיי גייען האבן קינדער. זאגט די גמרא, מ'האט נאכנישט געענדיגט, מיט נאך א proof אז זיי האבן געדארפט האבן קינדער, ווייל אמר רבי יוסי, אין בן דוד בא, עד שיכלו נשמות שבגוף, אז ס'איז דא א געוויסע גוף כביכול אויבן אין הימל וואס דארט איז דא א אוצר פון גופים, פון נשמות I'm sorry, און די אלע נשמות דארפן אראפ קומען, און משיח קען נישט קומען עד שיכלו כל הנשמות שבגוף. Basically ביז יעדע איד וואס אין הימל איז דא אן account אויף וויפיל אידישע נשמות דארף זיין, און ווילאנג ווילאנג די אלע נשמות קומען נישט אראפ, איז קומט נישט משיח. איז אויב אזוי איז וואס איז געווען די פלאן? שנאמר. דאס איז included מסתם אין די שיטה, לשיטת דער רבי יוסי. שנאמר כי לא לעולם אריב ולא לנצח אקצוף כי רוח מלפני יעתו ונשמות אני עשיתי. אז די נשמות איז פיין, די נשמות דעמאלטס גייט זיין לא לעולם אריב ולא לנצח אקצוף. זאגט די גמרא, okay, האבן מיר צוויי גוטע קשיות וואס איז מוכיח אז כלל ישראל דארף האבן א המשך דורך נייע קינדער, נישט קינדער וואס זענען דארט ביי מתן תורה, נאר ס'גייט perpetuate ן. זאגט די גמרא, דארף מען זאגן אנדערש, לא תימא אנו לא באנו לעולם, אלא כמי שלא באנו לעולם. ס'איז נישט פשט אז אונז וואלט מען נישט, אז אונז וואלט מען נישט למעשה געקומען לעולם. יא, אוודאי ס'וואלט געווען א מצוה פון פריה ורביה. אבער אויב יענער דור המדבר לעבט נאך, יא, מ'דארף נישט גיין אזוי ווייט צו די דור המדבר. קענסט טראכטן זייער פראקטיש, שטעל דיך פאר אז דו ביסט א ביסט א גרויסער ראש ישיבה וואס דו שרייבסט א ספר אין לומדות, שטעל דיך פאר אז רבי חיים בריסקער לעבט נאך, און די חזון איש לעבט נאך, און די מנחת חינוך לעבט נאך, און רבי עקיבא אייגער, די חתם סופר, די פני יהושע, זיי אלע לעבן נאך, נודע ביהודה. ווער האט די חוצפה צו שרייבן א שטיקל תורה? קיינער נישט. יעדער האט זיך אריינגעגראבן אין זיין לעכעלע, און דו ביסט meaningless, יא? ווייל קיינער דארף נישט האבן דיין שטיקל תורה. איז למעשה, דו גייסט טאקע נישט זאגן דיין תורה. און וואס איז א שאד איז, אז דו האסט טאקע א unique תורה וואס דו קענסט זאגן. ס'איז נישט פשט אז יענער ראש ישיבה זאגט garbage, ניין, ער זאגט גוטע תורה. און ס'איז א מורא'דיגע ענין, די תורה וואלט זיך בעצם, ס'וואלט געווען א טראגעדיע. יעצט איך קוק עס אן פון אונזער פערספעקטיוו, אבער די אמת איז די גמרא קוקט עס אן פון פערספעקטיוו, בואו נחזיק טובה לאבותינו שחטאו, ואלמלא הן און זיי וואלטן אייביג געבליבן לעבן, איז אנו כמי שלא באנו לעולם. אונזער גאנצע עבודה וואלט גארנישט געווען, און by the way נישט נאר אונז, נאר די תנאים און די אמוראים, קיינער נישט, ווייל ס'וואלט צוריק געגאנגען ביז די דור המדבר, און די דור המדבר איז געווען אזויפיל גרעסער, זיי זענען געווען אזעלכע גרעסערע בעלי השגה ווי יעדעם איינעם אנדערש, אז קיינער וואלט, ס'וואלט נישט געווען קיין, ס'וואלט נישט געווען קיין גמרא. פארקערט, די ווי די די גאנצע, יא ביי מחשכים משה זה תלמוד בבלי, איז א creation וואס איז דווקא געשען אין א מצב פון טראגעדיע, און ס'איז נישט דא קיינעם אנדערש, ס'איז נישט דא קיינער בעסער ווי דיך, so you have to figure it out on your own, so you have to, if you could, יא, ווילאנג ס'איז דא א סנהדרין וואס זיצט אין לשכת הגזית איז נישט דא קיין משניות אפילו. נישט דא, משניות איז געשריבן, אלעס איז נאכדעם, פארוואס? ווייל ווילאנג דו האסט א שאלה גייסט פרעגסט האסטו הלכה, finished. So ס'איז דא, ס'איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע idea אז תורה ווערט בעצם דווקא perpetuated אין א מצב ווי אונז זעמיר forced צו, און אויב כלל ישראל וואלט געווען אין עס וואלט די דור המדבר וואלט קיינמאל נישט געשטארבן, איז וואלט מען אונז קיינמאל נישט געדארפט. זאגט די גמרא למימרא דאילו לא חטאו לא הוו מייתי, זאגט די גמרא okay, מאכסט א אנדערע הנחה, פריער האסטו געמאכט א הנחה אז ווען נישט די חטא העגל וואלטן זיי נישט געהאט קיין babies, יעצט זאגן מיר אז נישט חטא העגל האט מען יא געהאט קינדער, נאר ווען נישט די חטא העגל וואלט מען נישט געשטארבן. זאגט די גמרא, והכתיב, פרשת יבמות און פרשת נחלות. שטייט דאך אין די תורה איז דא פרשת וואס געשעט ווען איינער שטארבט, ירושה מיט יבמות. זאגט די גמרא על תנאי, ס'איז געווען על תנאי, פשט איז אז מ'וואלט נישט געשטארבן, עס וואלט געווען א תנאי אז אויב מ'גייט שטארבן, פרשת נחלות פרשת יבמות שטייט על תנאי, אז אויב ווען גיין חוטא זיין אזוי ווי ס'איז טאקע געווען, איז דאס די גמרא מי כתיב וקרא על תנאי? ס'איז דא עפעס פסוקים אין די תורה וואס זענען על תנאי? אמר אין. דאך אמר רבי שמעון בן לקיש מאי דכתיב ירא בבוקר יום השישי. מלמד שהתנה הקדוש ברוך הוא מעשה בראשית ואמר אם מקבלין ישראל את התורה מוטב ואם לאו אחזיר אתכם לתוהו ובוהו. פשט איז אז נישט נאר עס איז דא עפעס אין די תורה וואס על תנאי, די גאנצע תורה איז על תנאי, די גאנצע די גאנצע בריאה איז על תנאי, אז די אייבערשטער האט געזאגט פאר די פאר די וועלט אז אויב כלל ישראל, פשט איז אזוי, אויב איך גיי offer ן כלל ישראל שבת און זיי גייען זאגן ניין, איז דעמאלטס גארנישט, די גאנצע מעשה איז אויס. און עס קומט אויס אז די גאנצע זאך איז על תנאי. איז acceptable צו זאגן אז פרשת יבמות און פרשת נחלה איז אויך על תנאי. זאגט מיר מיתיבי, והיה מי יתן, והיה לבבם זה להם, ליראו אותי כל הימים. אז די אייבערשטער האט געזאגט אז קוק ווי כלל ישראל זענען אזעלכע יראי שמים, איז די אייבערשטער זאגט אז מי יתן עס וועט זיין אייביג אזוי. לבטל מהם מלאך המוות אי אפשר. איז וואס האט די אייבערשטער געמיינט צו זאגן ווען ער האט דאס געזאגט? איז קען נישט זיין האט די אייבערשטער געמיינט צו זאגן אז זיי זאלן אייביג זיין דא און מבטל זיין די מלאך המוות, שכן נגזר גזירה פון אדם הראשון. איז ולא קיבלו ישראל את התורה אלא שלא תהא אומה ולשון שולטת בהם, שנאמר למען ייטב להם ולבניהם עד עולם. איז די ברייתא זאגט אזוי, מי יתן והיה לבבם זה ליראה אותי כל הימים, אז די אייבערשטער וואלט זיי געגעבן א געוויסע טובה, אז ווען זיי וואלטן געווען אין דעם מצב, פשט איז כלל ישראל ביי מתן תורה געווען אויף א מורא'דיגע הויכע מדריגה, און די אייבערשטער זאגט הלוואי זיי וואלטן אייביג אזוי געווען, און ווען זיי וואלטן אייביג געווען וואלטן זיי געהאט די גרעסטע טובה אין די וועלט, וועלכע טובה? זאגט די גמרא, עס קען נישט מיינען אז זיי זאלן נישט שטארבן, ווייל אדם הראשון האט שוין מקבל געווען א גזירת מיתה און פינישט, יעדער איינער מוז שטארבן בהכרח, ס'איז אריינגעגאנגען אין די אין די אין די אין די design code פון די מענטש אין די DNA אז יעדער מענטש גייט שטארבן, איז אויב אזוי וואס איז די טובה וואס די אייבערשטער האט געזען אז אידן גייען האבן, די אייבערשטער האט געהאפט אז אידן וועלן האבן, דאס איז אז די גוים זאלן נישט קענען שולט זיין אזוי אזוי ווי ביי מתן תורה. זאגט די גמרא זעסט דא בפירוש אז כלל ישראל אפילו פאר די עגל נאך מתן תורה האבן נישט געהאט קיין גזירת מיתה, דאס גייט קעגן ריש לקיש וואס ריש לקיש האט פריער געזאגט איז בואו ונחזיר טובה לאבותינו שחטאו, ווייל אילו לא חטאו, אנו כמי שלא באו לעולם, וואס מיינט כמי שלא באו לעולם? ווייל זיי וואלטן געבליבן לעבן. איז אונזער ערשטע מהלך אין די גמרא אז זיי וואלטן נישט געהאט קיין קינדער, cancel. איז יעצט האבן מיר א נייע מהלך, אז ווען נישט די חטא העגל וואלט מען נישט געשטארבן. זאגט די גמרא דא בפירוש אז די אייבערשטער האט געזאגט ביי מתן תורה, הלוואי זענען פאר וואלטן געווען אויף אזא גרויסע מדריגה, און וואס וואלט געווען ווען דעמאלטס? זאגט די ברייתא, מיין נישט אז דעמאלטס וואלטן זיי ווען נישט געשטארבן, ניין אוודאי וואלט מען געשטארבן, מען וואלט אייביג געשטארבן. נאר וואס? נאר ס'מיינט אז די גוים וואלטן נישט קענען, ס'איז דאך א ברייתא בפירוש פארקערט. זאגט מיר עס א מחלוקת תנאים, הוא דאמר כי תנא דתניא רבי יוסי אומר לא קיבלו ישראל את התורה אלא כדי שלא יהא מלאך המוות שולט בהם שנאמר נאום ה' אלהים עליון ובני עליון כלכם, וואס איז געשען קיבלתם מעשיכם ובכן קודם תמותון. פיין, איז דאך א מחלוקת תנאים, רבי יוסי זאגט טאקע אז די טובה וואלט געווען זיי וואלטן נישט געשטארבן. די גמרא ורבי יוסי נמי כתיב למען ייטב להם ולבניהם עד עולם. אז וואס? אז טובה היא דהוה הא מיתה איכא. ס'משמע אז די אייבערשטער וואלט זיי געגעבן א טובה, די אייבערשטער וואלט זיי געמאכט א טובה. אבער מיתה, נישטא קיין שום indication אז אז מיתה וואלט וואלט בטל געווארן, זאגט די גמרא אמר רבי יוסי אמר לך, כיוון דליכא מיתה אין לך טובה גדולה מזו, אז אויב ס'נישטא קיין מיתה איז נישטא קיין גרעסערע טובה מזו, פשט איז מ'דארף דא מ'דארף דא זאגן אביסל מוסר'דיג, מ'דארף זאגן אזוי, אז איינער וואס לעבט אין א מצב פון מי יתן והיה לבבם זה ליראו אותי כל הימים, פאר אזא מענטש איז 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 צו נישט האבן מיתה איז אין לך טובה גדולה מזו, right? דאס איז די ווארט, ווייל איינער וואס וואס לעבט א meaningless לעבן איז יעדן טאג א בעצם א טראגעדיע, עס איז סתם נישט געשמאק, וואס דארף ער עס, וואס דארף די אייבערשטער, קיינער דארף עס נישט, right? so אויב אויב מה שאין כן איינער וואס לעבט א meaningful לעבן, איינער וואס לעבט א meaningful לעבן איז יעדן טאג איז meaningful, און יעדן טאג איז meaningful איז די עצם לעבן איז אין לך טובה גדולה מזו, מען דארף נישט נאך א טובה, דאס גופא איז אין לך טובה גדולה מזו. וואס? דאס איז שוין ווען ס'איז דא א גזירת מיתה. יא דאס איז די ultimate, יא דער ריי"צ איז, דאס איז עפעס אנדערש, יא די מעשה פון די ריי"צ. די ריי"צ האט מ'האט ארויס א, ווען מ'האט אים interrogated, ווען עפעס איז געווען, איז געווען אין court אפילו, איך ווייס נישט, אבער האט די די קאזאק דארט האט ארויסגענומען א gun, געלייגט אויף זיין קאפ, און he didn't flinch. און האט ער געזאגט אז די שפילצייג קען דערשרעקן איינער וואס האט איין וואס האט איין לעבן און צוויי געטער, אבער איינער וואס האט איין גאט און צוויי און צוויי לעבנס איז ווערט נישט נתפעל פון אזא זאך. דאס איז א גוטע שארפע זאג. צו זאגן אז דו האסט א gun אויף דיין קאפ אין רוסלאנד וואס קיינער גייט נישט אן צו דו גייסט שטארבן אדער נישט, דארף מען טאקע לעבן אזוי. אין any case, איז זאגט די גמרא תנא קמא נמי הא כתיב אכן קדם תמותון. אה, איז לויט די תנא קמא וואס זאגט אז זיי וואלטן anyway געשטארבן, דא משמע אז דאס איז נאר. אז אכן קדם תמותון אז יעצט דורך זייער חטא האט זיך געשאפט א נייע מיתה פון אדם תמותון פון אדם הראשון פון די עגל, איז מען מאי מיתה עניות. דאס מיינט אז זיי האבן געברענגט אויף זיך א גזירת עניות דורך די עגל. דאמר מר, ארבעה חשובין כמתים. אלו הן, עני, סומא, מצורע, מי שאין לו בנים. כ'מיין זיי זענען אלע זייער זייער self explanatory. פאר אלע גוים. זאגט די גמרא, עני, דכתיב כי מתו כל האנשים. די ראיה פון עני איז זייער אינטערעסאנט, אבער די ראיה פון עני איז אזוי, די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו כי מתו כל האנשים אם אני דתן ואבירם, אז די מענטשן וואס האבן גערודפ'ט משה רבינו זענען געשטארבן, זאגט די גמרא, מי מתו? מי הוה הוה? די וואכעדיגע פרשה, דתן ואבירם. אלא שירדו מנכסיהם. דאס מיינט אז זיי האבן פארלוירן זייער געלט. ווי קען מען זאגן אויף איינער איז געשטארבן ווען ער איז נישט געשטארבן? ווען איינער האט פארלוירן זיין געלט. איז אייביג ווען אונז רעדן דא, אונז האבן דא א כסדר'דיגע שמועס וואס קומט ארויף, און דאס איז וועגן צו געלט ברענגט happiness, צו מ'זאל זיין רייך אדער נישט זיין רייך, און איך בין זייער adamant אייביג אז מ'זאל נישט זיין רייך, איז וואס איך זאג בין מדגיש אייביג איז אז איך רעד נישט פון זיין רייך versus זיין ארעם. איך רעד אייביג צו וועגן זיין רייך versus זיין middle class, נישט זיין ארעם, חלילה. ארעם איז א געפערליכע קללה און ס'איז די אייבערשטער זאל אפהיטן אלע אידן דערפון. Anyway, איז איז איינער וואס איז עני איז חשוב כמת. איז וועגן דעם וואס די אייבערשטער האט געזאגט פאר די אידן דארט ביי די חטא העגל איז אז ווען זיי וואלטן ווען נישט חוטא געווען וואלטן זיי קיינמאל, I guess, וואלטן געגעסן מן א גאנצן לעבן, איך ווייס נישט וואס עס וואלט געווען, אבער זיי וואלטן קיינמאל נישט געדארפט האבן א מצב, עס וואלט קיינמאל נישט געווען צו א מצב פון עניות. דורך די חטא העגל האבן זיי געברענגט אויף זיך מיתה, דאס איז די מיתה פון עניות. זאגט די גמרא, מען רעדט שוין, וואס זענען די אנדערע זאכן? זאגט די גמרא, סומא דכתיב במחשכים הושיבני, מען האט פריער גערעדט פון די פסוק כמתי עולם, אז אונז זעמיר געזעצן אין די פינסטערניש אזוי ווי מתי עולם, אזוי ווי מענטשן וואס זענען געשטארבן, איז איינער וואס לעבט אין פינסטערניש, בעצם לעבט א לעבן פון מיתה נעבעך. מצורע דכתיב אל נא תהי כמת, אין די אמאליגע צייטן specially ווען א מצורע leprosy איז געווען א ערנסטע ענין און צרעת איז האט מען געוואוינט ארויס פון די שטאט, טמא טמא יקרא, נישט געקענט האבן קיין שום relationships מיט קיין מענטשן, און דאס איז ממש א לעבן פון מיתה. Okay. און מי שאין לו בנים, דכתיב הבה לי בנים ומאין מתה אנכי. פיין. תנו רבנן. אם בחוקותי תלכו, אין אם אלא לשון תחנונים, די אייבערשטער בעט זיך ביי כלל ישראל אז זיי זאלן היטן די תורה, וכן הוא אומר, לו עמי שומע לי כמעט הווי מכניע, ואומר לו הקשבת למצוותי, ויהי כנור שלומך ויהי ככל זרעך וצאצאי מאיך. אז די אייבערשטער בעט זיך ביי, פשט אז אם בחוקותי תלכו, נישט פשט אז די אייבערשטער זאגט אויב. לו עמי שומע לי מיינט והם חוץ הלוואי זאל מען וועלן אזוי, די אייבערשטער בעט זיך, אם בחוקותי תלכו, אז עס טוהן מצוות זאל איך דיך קענען געבן, די אייבערשטער וויל געבן כלל ישראל גוטע זאכן, די פראבלעם איז אז ס'ווענדט זיך אין כלל, דו דארפסט אנקומען עס נעמען, און די וועג ווי דו קומסט עס אן עס נעמען איז אויב דו ביסט מקיים די תורה, און די אייבערשטער זאגט נישט נאר א טרוקענע בעצם איך געב דיך אזוי, אויב דו זאגסט אזוי איז אזוי, ניין, לו עמי שומע לי מיינט הלוואי דו הערסט מיך ווען אויס, איך האב זיך געבעטן ביי דיך אז. אז זאלסט אז זאלסט מקיים זיין די תורה ווייל דעמאלטסט ויהי כנור שלומך און דו האסט געהאט קינדער זאלסט געהאט אלע גוטע זאכן תנו רבנן מי יתן והיה לבם זה לי אז אז די אייבערשטער זאגט ביי מתן תורה אז אז הלוואי כלל ישראל וואלט אייביג געווען אין אזא מצב און ליראו אותי כל הימים ווייל דעמאלטס למען ייטב להם וואלט איך זיי אייביג געקענט געבן גוטס זאגט די גמרא אמר להם משה לישראל כפי טובה בני כפי טובה ענק זענען כפי טובה און ענקערע טאטעס זענען געווען כפי טובה. זאגט ער פארוואס? ווייל בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא לישראל מי יתן והיה לבם זה להם, איז היה להם לומר תן אתה. פשט איז אזוי, דער אייבערשטער זאגט הלוואי ענק וואלטן ווען ענק זענען ווען יראי שמים. וואס וואס דארף כלל ישראל טון אזא מצב? שאלה פארוואס זאגט עס דער אייבערשטער? דער אייבערשטער זאגט עס מסתם ווייל ער וויל ענק זאלן עפעס, right, ער וויל ער וויל א follow up. ער וויל בעצם מעורר זיין כלל ישראל צו זאגן נו, אפשר דאך. Right? די פראבלעם איז די אייבערשטער, כלל ישראל האט נישט געזאגט אפשר דאך. זיי האבן געוואלט קענען בעטן די אייבערשטער זאל זיי העלפן זיי ווערן יראי שמים. איך וויל זיין א ירא שמים. פראבלעם איז, אויף די ברכה פון איך וויל זיין א ירא שמים, איז נישט קלאר וואס די אייבערשטער ענטפערט אויף די ברכה. ווייל די אייבערשטער זאגט okay, go ahead. דא משמע אין די גמרא אז די אייבערשטער קען יא manipulate ן צו דו גייסט זיין א ירא שמים אדער נישט. דאס איז אביסל א שווערע קאנצעפט צו deal ן מיט. ווייל בעצם די גאנצע עבודה פון א מענטש אויף דער וועלט איז צו זיין א ירא שמים. און הכל בידי שמים חוץ מיראת שמים. יא, דאס איז. אבער ס'איז משמע דא אז מ'וואלט יא געקענט. בעטן. פארקערט, משה רבינו האט טענות, משה רבינו לערנט אפ אז די סיבה וואס כלל ישראל וויל נישט בעטן איז ווייל זיי ווילן נישט זיין indebted פאר די אייבערשטער פאר זייער יראת שמים. דאס איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך. פשט איז אז כלל ישראל האט נישט קיין פראבלעם צו בעטן פאר פאר בני חיי מזוני, אבער ווען אויב איך ווען איך האב א מלחמת היצר אדער ווען איך האב יראת שמים, דאס וויל איך קענען claim ען אז ס'איז מיינס, און דארט וויל איך נישט געבן די אייבערשטער די קרעדיט, יא דאס איז מיינס. איז די אמת איז, א מענטש קען טאקע בעטן יעצט, אילו קודשא בריך הוא אינו. איך בין איך בין מסכים צו די פראבלעם. וואס הייסט ווי אזוי ער קען? ער קען. אבער דעמאלטס איז גארנישט, די גאנצע זאך איז א joke. אה, אין הכי נמי. גערעכט. so בעצם דאס וואלט געווען א ערנסטע פראבלעם. איך בין מסכים. ס'איז אביסל א שווערע idea. אבער די אמת איז אז, ר' מיכאל בער ווייסמאנדל פלעגט זאגן, אז ווען א איד זאגט יהי רצון לפניך השם שלא אחטא עוד, ושלא אשוב עוד לאחריתך, די אייבערשטער זאגט יהי רצון לפניך בשר ודם, שלא תחטא עוד, ושלא אשוב, ושלא, יא, כאילו, דו דאווענסט צו מיך איך זאל נישט זינדיגן, איך דאווען צו דיך דו זאלסט נישט זינדיגן, ביי מיך האסטו גע'פועל'ט, יא. אבער די idea דא איז אז די ס'זעהט זיך אויס די עפעס וואלטן זיי געקענט פועל'ן, ווען נישט וואלט די אייבערשטער נישט געזאגט מי יתן און זיי וואלטן אייביג געווען אויף דעם מצב, עס קען קען זיין כלל ישראל וואלט געקענט פועל'ן אז circumstantially זאלן זיי זיין גרעסער יראי שמים, אז די אייבערשטער זאל צושטעלן די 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 אנדערע pieces זאלן זיין אין place אזוי וואלט יא איך מיין, איצט again עס איז א זאך וואס איז אייביג גרינג צו זאגן אבער איך מיין אז עס איז געווען שווער עס איז געווען גרינגער צו זיין א ירא שמים אין א דערפל אין אוקריינע 150 יאר צוריק ווי היינט. יא, איך מיין ס'איז זייער א, יעצט אפילו קען זיין איינער וואס וואלט דארט געלעבט וואלט מיך געזאגט אז יעדער האט זיך זיינע problems, ער האט גערעכט, יעדער האט טאקע זיינע problems, און ער האט סאך גרעסערע problems ווי מיך, אבער אין די אין די אין די idea פון יראת שמים למשל per se ווייס איך נישט צו ער האט א גרעסערע פראבלעם ווי מיך, יא, I highly doubt it. so קען זיין דאס איז די ווארט. קען זיין די ווארט איז אז די נסיבות זאלן זיין אין א וועג ווי וואלטן געהאלפן און כלל ישראל האט נישט געהאלפן ביי מיר, דאס איז א כפוי טובה, ס'איז נישט כפוי טובה בפועל, ס'איז כפוי טובה בכח, ווייל ווייל די סיבה פארוואס זיי האבן נישט געבעטן צו זיין יראי שמים איז ווייל זיי וואלטן געפילט אז ווען יא וואלטן זיי געווען שולדיג די אייבערשטער גאנץ לעבן. ס'איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך. זעהט זיך אויס דארט איז א מענטש, דארט א מענטש דארט, ניין, לאו דווקא, ס'קען זיין אז אין אזא אין יענע area איז א מענטש האט, ערשט די גמרא טאקע זאגט אז אז זיי זענען געווען כפוי טובה, משה רבינו רעדט דא צו די קינדער פון די פון די דור פון מקבלי התורה, יא דאס איז ביי די פערציג יאר, איז די מקבלי התורה זאגט ער אז ענקער טאטעס זענען געווען וועגן דעם, און ענק איז טאקע האט צו טון מיט דעם, דכתיב נפשנו קצה בלחם הקלוקל. ניין, דאס איז אויך ענק זענען. אה, דאס איז נאך אלץ די טאטעס. יא, ווייל ביידע זענען פון די טאטעס. איז ענק זענען ביידע אויך אלץ די מאן. איז דאס איז סתם כפוי טובה. סאו פרעגסט א גוטע קשיא. פארוואס בעצם האבן אונז נישט קיין פראבלעם פון יעצט אונז זעמיר כפוי טובה אויף דעם אויך. איך מיין כל זה הכנס. יעצט די גמרא האט I guess נישט קיין פסוק וואס אויף א מענטש דאס איז די idea אבער יא אין הכי נמי. כפוי טובה איז כפוי טובה אויף אלעס. זאגט די גמרא בני כפוי טובה דכתיב והאיש אשר נתתה עמדי ינשא מן העץ ואוכל אז אז אדם הראשון די אייבערשטער האט געגעבן חווה און אלעס אלעס וואס ער האט געהאט אויף דעם איז טענות נאך דעם און ממילא איז איז ער כפוי טובה בני כפוי טובה. אף משה רבינו לא רמז להם לישראל אלא אחר ארבעים שנה. משה רבינו האט מרמז געווען דעם ענין די כפיות טובה האט ער מרמז געווען פאר די אידן נאך פערציג יאר, שנאמר ואולך אתכם במדבר ארבעים שנה, וכתיב ולא נתן השם לכם לב לדעת ועיניים לראות עד היום הזה, און דעמאלטס האט משה רבינו עומד געווען אויף אויף דעם אז כלל ישראל וואלט אז ענק האבן נישט געהאט קיין לב לדעת, וואס הייסט ענק האבן נישט קיין לב לדעת? ווייל ווייל די אייבערשטער האט געזאגט מי יתן והיה לבבם זה ליראו אותי כל הימים, און די משה רבינו זאגט והיה לכם לב לדעת ועיניים לראות, אז ענק האבן נישט געהאט קיין לב לדעת, משה רבינו האט געכאפט אז כלל ישראל האט דא מחמיץ געווען א געוואלדיגע opportunity אז די אייבערשטער האט געזאגט מי יתן והיה לבבם זיי וואלטן געדארפט עפעס ענטפערן, ס'האט גענומען משה רבינו פערציג יאר דאס צו process ן. אז אז דא אז דא געווען א החמצה, און דאס האט צו טון מיט כלל, און עס איז א טענה אויף כלל ישראל, און ס'איז גענומען משה רבינו פערציג יאר דאס עומד צו זיין, זאגט די גמרא אמר רבה שמע מינה, לא קאי אינשי אדעתא דרביה עד ארבעים שנין, עס נעמט פערציג יאר פאר א מענטש עומד צו זיין על דעת רבו, וואס משה רבינו כביכול, די אייבערשטער איז דעת רבו, און עס האט גענומען פערציג יאר פאר משה רבינו דאס צו כאפן, עס איז א מורא'דיגע ענין, גאנצע רבי, איך מיין רבי האט נישט געלעבט אין total אפילו פערציג יאר, אבער יא. פיין. זאגט די גמרא, אמר רבי יוחנן בשם רבי בנאה, מאי דכתיב אשריכם זורעי על כל מים, משלחי הרגל השור והחמור, אשריהם ישראל בזמן שעוסקים בתורה ובגמילות חסדים, יצרם מסור בידם, ואין הם מסירים ביד יצרם. שנאמר, אשריכם זורעי כל מים, ואין זריעה אלא צדקה, שנאמר זרעו לכם לצדקה וקצרו לפי חסד, והמים אלו תורה, שנאמר רבה כל צמא לכי למים. משלחי הרגל השור והחמור, תנא דבי אליהו לעולם יהיו סעודין עצמם על דברי תורה כשור עליו וחמור למעשה. ס'איז א מורא'דיגע מורא'דיגע זאך. מורא'דיגע מורא'דיגע זאך. Unbelievable גמרא דאס. Unbelievable. די גמרא זאגט אז ווען איינער איז זורע על כל מים אויף א אופן פון שור וחמור, איז דעמאלטס פעלט אים גארנישט. דעמאלטס איז יצרו מסור בידו. כ'מיין דא דא combination פון צוויי זאכן. תורה און צדקה. די combination פון תורה און צדקה איז אז קאצקער רבי האט געזאגט, קאצקער רבי פלעגט זאגן אז ער וויל נישט אז זיינע חסידים זאלן נישט זינדיגן, ער וויל אז זיינע חסידים זאלן נישט האבן קיין צייט צו זינדיגן. און די idea איז אז מענטשן בעצם ווען חטא, יצר הרע, קומט אין א מצב ווען א מענטש פילט ליידיג, דאס איז בעצם די אבי אבות פון פון יעדע יצר הרע. און די, כ'מיין די איינציגסטע וועג וויאזוי א מענטש פילט נישט ליידיג איז נישט נאר אויב ער לערנט, איז אויב ער לערנט און ער טוט עפעס פאר אנדערע מענטשן אויך. דאס איז א combination. ס'איז א combination פון צוויי זאכן. ס'איז self fulfillment און דאס איז דורכ'ן לערנען. So דורכ'ן לערנען פילסטו דיך אן בעצם אליין און דו ביסט connected און דו האסט, ווייל אסאך מאל אויב די איינציגסטע סיבה פארוואס א מענטש זינדיגט נישט איז ווייל אלס נישט, נישט איז נישט גענוג א גוטע סיבה צו נישט זינדיגן, right? די נישט, וואס נישט צו טון, אויב א מענטש איז לעבט proactively און ער טוט עפעס יא, און זיין לעבן איז מער וועגן וואס יא און נישט וועגן וואס נישט, איז דעמאלטס וועט ער נישט זינדיגן, ווייל ווייל וויפיל מאל קען א מענטש זאגן ניין? So היינט אויב דיין גאנצע אידישקייט איז געבויט אויף וואס דו טוסט נישט, האסטו נישט קיין שום קום ועשה, נישט קיין שום positive, דיין גאנצע אידישקייט איז א negative experience. אבער אויב איינער לערנט און האט א tremendous amount פון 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 קום ועשה וואס ער איז connected און ער איז רוחניות'דיג connected און זיין אידישקייט איז based אויף וואס יא, און דעמאלטס, און ס'איז נישט נאר וואס יא כלפי זיך, ס'איז וואס יא כלפי אנדערע מענטשן אויכעט, צו extend beyond די confines פון זיין אייגענע experience, איז אזא מענטש איז יצרו מסור בידו. אזא מענטש, אזא מענטש בעצם איז יצרו מסור בידו. אזא מענטש האט momentum, אזא מענטש האט א tremendous amount פון fulfillment, און אזא מענטש איז אין קאנטראל. און אונז זעמיר זען ביי זיך אליינס, די די צייטן ווען דו ביסט יצרו מסור בידך, אדער דו ביסט מסור ביד יצרך, וועסטו זען, אויב ווען דו ביסט, ווען דו האסט momentum, ווען דו ביסט fulfilled, ווען דו טוסט, דו טוסט באמת, דו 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 לעבסט proactively, איז דעמאלטס ביסטו אין א מורא'דיגע state of mind, דעמאלטס קענסטו, ביסטו אין קאנטראל. און ווען דו ביסט אין די dumps, איז ס'וועט דיך גארנישט העלפן. וועגן דעם די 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 ערשטע זאך וואס מ'דארף טון איז איז ארויסקומען פון איז אויפוועקן זיבן אזייגער דאס איז די ערשטע זאך וואס מ'דארף טון. ניין ס'איז טאקע ווייל ווייל דאס איז די גאנצע דארפסט טאקע נישט זיין דא אבער ערגעץ דארפסטו זיין זיבן אזייגער. אה דארפסט שוין זיין דא. זאגט די גמרא ווייטער. אבער ס'איז א מורא'דיגע זיי פאר מיך איז דאס א וויכטיגע זאך יעצט צו לערנען. ס'איז א מורא'דיגע זאך דאס. אסאך מאל וועגן אסאך מאל מען פרובירט צו fix ן די problems אין אלע אנדערע אין אלע אנדערע פלעצער. די פראבלעם איז נישט ערגעץ אנדערש, דאס איז די זאך, די פראבלעם מוז זיין proactive און זיין און פארקערט, די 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 עשה טוב איז אייביג די עכטע וועג פון deal ן מיט מיט סור מרע, ס'איז אייביג, ווייל א מענטש קען נישט, זיין experience of life קען נישט זיין סור מרע, ס'ארבעט נישט. פיין גיימער, זאגט די גמרא ווייטער. ג' ימים, גיימיר צוריק צו אונזער משנה, so דאס איז געווען א beautiful beautiful אגדתא, גיימיר צוריק צו אונזער משנה, אין אונזער משנה שטייט אזוי, דריי טעג פאר א חגא טאר מען נישט deal ן מיט א גוי אין ביזנעס, פארוואס? איז די פארשטאנד איז אז ער גייט קויפן זאכן אז ער זיין קאפ ליגט אים אין עבודה זרה, און נישט נאר דעם, איז אזוי, איז געשטאנען, איז אזוי, געשטאנען אין די משנה אפאר זאכן, ערשטנס איז געשטאנען, אז, נישט ערשטנס, ערשט איז געשטאנען די זאך, אז מען טאר נישט טון מיט זיי ביזנעס, יעצט פארוואס טאר מען נישט טון זאכן אין ביזנעס, איז גייט שטיין אין די גמרא, אז איך האב מורא אז ער קויפט די זאכן פאר זיין פאר זיין עבודה זרה, so דו טארסט אים נישט supply ען מיט זאכן פאר זיין עבודה זרה, נאכדעם איז דא בארגן און נאכדעם איז דא צוריק צאלן געלט, דאס האט צו טון מיט דאנקן די עבודה זרה און whatever ס'איז. אבער קויפן זאכן, דו טארסט נישט פארקויפן, ס'דא זאכן וואס דו טארסט נישט פארקויפן ווייל מורא קויפסט פאר די עבודה זרה. זאגט די גמרא, ג' ימים אסור לעשות עמהן, זאגט די גמרא, מי בעינן כולי האי? א מענטש קויפט עפעס איין פאר יום טוב אזוי פרי? והתנן, בארבעה פרקים בשנה המוכר בהמה לחבירו צריך להודיעו אמה מכרתי לשחוט, בתו מכרתי לשחוט. so, ס'איז דא א איסור אין די תורה אז אותו ואת בנו טאר מען נישט שעכטן אין די זעלבע טאג. פיין. so יעצט אויב דו פארקויפסט א קי, און דו פארקויפסט די זעלבע טאג פארקויפסטו די baby, איז דארפסטו נישט זאגן פאר די לוקח, פאר די צווייטע לוקח, אז איך האב פארקויפט די מאמע היינט, ווייל ווער ווייסט פארוואס ער קויפט דאס, אפשר קויפט פאר מילך, אפשר קויפט פאר אקערן, אפשר קויפט פאר שעכטן, און ער גייט מארגן שעכטן, ער וועט שעכטן אין א וואך, דו ווייסט נישט, און ממילא ס'איז נישט דיין ביזנעס. דו האסט קיין שום סיבה צו assume ען אז ביידע לוקחים גייען שעכטן די בהמה בו ביום. right? ניין ניין ניין. ניין, מען דארף נישט מודיע זיין. מען דארף גורס זיין, מען דארף גורס זיין אין צריך להודיע. אה. חוץ פיר מאל א יאר דארף מען מודיע זיין. פיר מאל א יאר דארפסטו יא מודיע זיין, ווייל דעמאלטס דארף יעדער פלייש. ואלו הן. אזוי. ערב יום טוב ראשון של חג, ערב יום טוב ראשון של פסח, ערב עצרת, וערב ראש השנה. okay, so, וואס זענען די פיר מאל א יאר? ערב, ווי הייסט עס? ערב שמיני עצרת, יא, וואס הייסט ערב שמיני עצרת? אויף הושענא רבה, הושענא רבה, ערשט טאג פסח, ערב שבועות און ערב ראש השנה, ווייל דעמאלטס זענען די צייטן וואס מען האט א גרויסע יום טוב. אה, פארוואס נישט ערב סוכות? כ'ווייס נישט. קען זיין וואס נאך, כ'ווייס נישט, כ'האב נישט קיין אהנונג. כ'ווייס נישט פארוואס נישט ערב סוכות. כ'האב נישט געלערנט די משנה, כ'ווייס נישט. אה, תוס' זאגט אז מ'האט נישט קיין כח צו מאכן גרויסע סעודות, מ'איז busy מיט מיט אנדערע מצוות. פיין. פיין. איז יא. איין מינוט, איז זעהט זיך רבי יוסי גלילי זאגט אפילו ערב יום כיפור אין גליל. און דארט האט מען געמאכט גרויסע סעודות. זאגט די גמרא, איז אויב אזוי, קשיא אויף א מעשה, ווען גרייט א מענטש צו אויף יום טוב? להבדיל, להבדיל בין הקודש ובין החול, איז ערב יום טוב. איז אויב אזוי, דעם גוי אויך ערב זיין חגא, פארוואס דריי טעג? אמר אסם דלאכילה סגי בחד יומא. דארט אויף יום טוב רעדט מען פאר פלייש צו עסן, נישט פאר קרבן צו עסן. אבער הכא דלהקרבה בעינן תלתא יומי, אבער פאר קרבנות קויפט מען שוין פארדעם. א מענטש ווען גייט ער שעכטן צו עסן? דאס מען דארף געדענקען ס'נישטא קיין refrigerators. איז צו עסן פלייש גייט מען שעכטן ערב יום טוב. אבער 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 פאר קרבן א קרבן איז דארף מען עס טשעקן פאר א מום איז איז דריי טעג. זאגט די גמרא, אה איין מינוט, אויב מען רעדט דא פון טשעקן פאר א מום מיט קרבנות איז דריי טעג נישט גענוג. זאגט די גמרא, להקרבה סגי בתלתא יומי, והתניא, שואלין בהלכות הפסח קודם הפסח שלושים יום, רבי גמליאל, רבי שמעון גמליאל אומר שני שבתות, אז אדער צוויי וואכן אדער א חודש, אויב דו רעדסט שוין מצד busy פאר יום טוב, busy פאר יום טוב איז מען שוין א חודש פריער אדער צוויי וואכן פריער. זאגט די גמרא ניין, דאס ווענדט זיך שוין אנן דשכיחי מומין דפסלי, אפילו בדוקין שבעין איז דעמאלטס בעינן תלתין יומין, אינהו דמחוסר אבר אית להו בתלתא יומי סגי. אונז האמיר אנדערע הגדרות אויף מומין. ביי אונז א מום איז אפילו אז ווען די eyelid איז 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 דא א קליינע מום איז דעמאלטס אונז פסל'ען די בהמה. הגה, די בהמה איז נאר פסול אויב ס'פעלט אים א אבר אדער איז דא א גאנצע פראבלעם אין א אבר. דעמאלטס, און ממילא דאס נעמט סאך שנעלער צו טשעקן. דו קויפסט א בהמה, ס'נעמט דריי טעג, you watch how it walks, די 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 יא מ'נעמט עס אויף א walk, מ'נעמט עס ארויפגיין אראפגיין, בקיצור דו קענסט טשעקן צו די בהמה איז א בעל מום אין אלע אברים. אבער איז וועגן דעם דריי טעג גענוג. ביי אונז וואס דו דארפסט אז יעדע part פון די בהמה זאל נישט פעלן גארנישט, איז דאס איז דאס נעמט דרייסיג טאג. זאגט די גמרא, דאמר רבי אלעזר, מנין למחוסר אבר דאתו לבני נח, וויאזוי ווייסטו אז בני נח איז טאר נישט ברענגען קרבנות וואס זאל זיין מחוסר אבר, דכתיב מכל החי, מכל בשר, שניים מכל, מיט נח, יא נח, מען רעדט פון בני נח, right? so מען זאגט אז נח זאל ברענגען צו די תיבה מכל החי, מכל בשר שניים, מכל, שניים מכל. אמרה תורה, הבא בהמה, שחיין ראשי אברים שלה, מכל החי דרשנ'ט מען אז די ראשי אברים זאלן זאלן אז די גאנצע בהמה זאל לעבן. זאגט די גמרא האי מיבעי ליה למעוטי טריפה, דלא, אז א טריפה זאל מען נישט ברענגען, דאס איז מכל החי, זאגט די גמרא טריפה מלהחיות זרע נפקא, אז זאל קענען האבן קינדער. זאגט די גמרא אז די תכלית פון ברענגען צוויי איז זאלן קענען האבן קינדער. איז אויב אזוי זעט מען א טריפה נישט, די גמרא ניחא דמאן דאמר טריפה אינה יולדת, אז א טריפה קען נישט האבן קיין קינדער, אלא מאן דאמר טריפה יולדת, איז דעמאלטס מלהחיות זרע נישט קיין סתירה צו א טריפה, ווייל א טריפה קען אויך האבן מלהחיות זרע, איז מאי איכא למימר. אויב אזוי וויאזוי ווייסטו אז א טרייפה נישט על כרחך פון מכל החי? אויב אזוי מכל החי איז מכל החי נישט איבעריג צו זאגן אז פאר א קרבן איז דארף מען ראשי אברים. זאגט די גמרא, ניין, טרייפה ווייס איך אמר קרא איתך בדומם לך. אזוי ווי דיך, אזוי ווי נח איז נישט געווען קיין טרייפה, איז אזוי די בהמות וואס ער גייט אריינברענגען אין די תיבה טאר נאך נישט זיין קיין טרייפה. זאגט די גמרא והא דאמר נח גופא טרייפה הוה, ווער האט דיך געזאגט נח איז נישט געווען קיין טרייפה? זאגט די גמרא עס קען נישט זיין, תמים כתיב. תמים מיינט גאנץ אן א פעלער. זאגט די גמרא ודילמא תמים בדרכיו היו, תמים מיינט אז זיינע דרכים זענען געווען תמים. זאגט די גמרא, שטייט צדיק. so אויב שטייט צדיק מיינט עס דרכיו. איז אויב אזוי וואס מיינט תמים? תמים מיינט אז עס איז נישט געווען קיין טרייפה, און אויב אזוי איתך מיינט אז נישט געווען קיין טרייפה. און פיין זעסט אז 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 מען קען נישט אז אז א בן נח קען נישט ברענגען קיין בהמה א א קרבן א טרייפה, איז אויב אזוי חיה איז איבעריג, איז חיה קומט זאגן ראשי אברים. זאגט די גמרא, קען דאך אפפרעגן א שטיקל תורה, ווייל דמי תמים בדרכיו צדיק במעשיו. איז אויב אזוי ווייטער ווייסטו נישט אז נח איז אפשר יא נח געווען א טרייפה, און אויב אזוי איז יענע פסוק נישט איבעריג, און אויב אזוי ווייסטו נישט אז ראשי אברים. גמרא לא סלקא דעתך דנח גופא טרייפה, אבער ס'נישט מסתבר, פארוואס? דאי סלקא דעתך דנח טרייפה, ווען נח געווען א טרייפה, אמר ליה רחמנא, כוותך עייל שלימא לא תעייל, איז די אייבערשטער זאגט אים איתך, איתך מיינט בדומם לך, איז וואס די אייבערשטער זאגט אים אז אלע elephants וואס ער ברענגט אין די תיבה און אלע giraffes זאלן אלע זיין טרייפות? נישט מסתבר. איז די גמרא איז פשט אזוי, בשלמא אויב נח איז נישט קיין טרייפה, איז דעמאלטס זאגט אים די אייבערשטער איתך, אז די אייבערשטער האט א ענין אז אלע חיות און בהמות וואס נח ברענגט אריין אין די תיבה זאלן טאקע נישט זיין קיין טרייפות, ווייל עס איז דא א ענין אז עס זאל נישט זיין קיין טרייפות, זאל לעבן, זאל האבן אסאך קינדער שפעטער אויכעט, און עס זאל זיין א קיום המין. אבער צו זאגן אז אויב נח איז געווען א טרייף און די אייבערשטער זאגט אים איתך בדומם לך, איז נישט מסתבר אז נח דארף גיין ארומזוכן אין די גאנצע jungle אלע טרייפות און דאס איז האט א ענין וואס איז אפגעפרעגט צו זאגן. מיר והשתא דנפחא ליה מאיתך להחיות מאיתך אז נישט קיין טרייפה להחיות זרע למה לי איז וואס וואס איז פשט אז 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 ס'דארף זיין דווקא להחיות זרע, להחיות זרע מ'זאל קענען האבן קינדער, אויב ס'שטייט איתך בדומם לך איז וואס דארף שטיין להחיות זרע, איז נאמר אי מאיתך הוה אמינא לצוותא בעלמא, אז ס'קען זיין אז די אייבערשטער האט געוואלט כאילו אז נח זאל אריינברענגען אין די תיבה אלע חיות און אלע בהמות זאלן האלטן קאמפאני, אבער ס'איז לאו דווקא דא א ענין, און וועגן דעם קען מען ברענגען א אלטע אלטע זקן אויכעט, קען ברענגען א אלטע giraffe און א אלטע elephant, זיי מוזן נישט זיין דווקא יונגע חברה וואס קענען נאך האבן קינדער, זאגט מען ניין ניין ניין, אם דארף אמונה לצד שמאל אפילו זקן וסריס אפילו סריס ניין, זאגט מען נאר רחמנא זרע, דער תכלית זאל קענען perpetuate נאך די מבול, און וועגן דעם דארף דווקא זיין נישט נאר עס זאל נישט זיין קיין טרייפות, זאל זיין זאל נישט זיין נישט קיין טרייפות וואס קענען האבן קינדער, און אויב אזוי by the way וואס מען האט אויפגעטון מיט די גאנצע שטיקל תורה איז, מען האט established אז מכל החי מיינט אז זאלן אז אלע ראשי אברים זאלן דאס, און פון דעם יצאנו אז א בן נח קען טאר נישט ברענגען א קרבן וואס איז א בעל מום וואס פעלט אים ראשי אברים, און ממילא אויב אזוי נעמט ווי לאנג נעמט צו טשעקן אז א בהמה פעלט נישט די ראשי אברים? ס'נעמט 3 טעג, און וועגן דעם גוים קויפן זייערע קרבנות 3 טעג פאר די חגא, טארסטו אים נישט פארקויפן גארנישט. וטוב.